Bismillah walhamdulillah. Ala kulli halin wa ni'mah. Alladzi a'adda li ibadihil muttaqinal jannah. Nusalli wa nusallimu ala sayyidil alam wa syafi'il ummah, Sayyidina wa maulana wa syafi'ina Muhammad ibn Abdillah, al-qail fi hadisihi, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, salakallahu." Wa fi riwayatin, "Sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi yuhsyarul insanu yaumal qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, ayyuhal hadiruna wal hadirat, rahimana wa rahimakum wa rahimakunnallah, la siyama ulama'inal hadirin ar-rasihin al-mubajjalin, wa nakhussu bidzikri ala muqaddimihim Kiai Faisal Zaini, wal muhtaram Kiai Nur Muhammad, wa hadratis Syekh Kiai Lutfillah, al mukarram Kiai Mansur Nasor, al mukarram Kiai Haji Misbahul Munir, al mukarram al muhtaram Kiai Haji Mustafa Munir. Ini teman kelas saya ini. Tapi masih ganteng saya. Al Mukarram Kiai Bahrul Ulum dan juga Al Mukarram Kiai Haji Sibaweh beserta para kiai, para ulama yang hadir malam ini yang saya hormati. Ibu-ibu nyai, asatid, ustadzat yang dimuliakan Allah, para sepuh, para tokoh masyarakat, para panitia penyelenggara, berikut semua kru yang hadir, kaum muslimin muslimat yang saya hormati, insya Allah semuanya calon-calon penduduk surga dan pasti calon-calon mayit yang saya hormati. Surganya insya mayit. Makè la ta' osa insya Allah, la padhâng matè. Singkat saja, Bapak Ibu, kita awali bersama pertemuan malam ini. Monggo sareng-sareng matur dumateng Gusti Allah, ngèngèngè sedanten nikmat ingkang boten waget kaula panjenengan itung setunggal-setunggal, nggih, Bu? Monggo matur alhamdulillah. Semangat walaupun malam. Alhamdulillah. Ta' la molaè ngamok, ya. Alhamdulillahi rabbil rabbil alamin. Mudah-mudahan semuanya diberi umur barokah, umurnya panjang, mandhâr ta' tè-matèya. Yang kedua, kita bersyukur kepada Allah lewat pangkatnya Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa ashabi sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan besok semuanya bersama Nabi di surga. Cuma sampean harus tahu, umat Nabi di surga itu besok ada yang mencari Nabi, ada yang dicari Nabi. Moga-moga teppa' sè nomer 2. Èsarè'èn, mon nyarè tako' ta'. Allahumma. Bapak Ibu hadirin hadirat yang saya hormati, orèng andi' ghâbây ka'ènto mastè bâdâ terganggu ka sowara nè'-sakonè', èngghi? Mestinya saya malam ini mohon izin tidak bisa. Tapi kalah dengan takdir Allah. Kenapa? È malem mangkèn bhâdhân kaulâ dhibi' ghâdhuwân ghâbây naon èbhu kandhung bhâdhân kaulâ. Ngèkholèn khol pertama. Dhâddhi kaulâ la sataon yatim piatu. Mon bâdâ santunan undang, ghi. Biyasana kan bâdâ santunan. Seppo. Alhamdulillah, saya hadir di pesantren sini kurang lebih sejak 99. Dan itu pun waktu ada Almaghfurlah Kiai Zainal Alim yang ngundang sendiri ke rumah dua kali bersama Almaghfurlah Kiai Mansur. Yang diundangkan orang lain itu tiga kali. Ada yang ngundang itu orèng Leces, kemudian ada yang dari Lumajang, ada di Surabaya. Sekarang beliau kena ujian dari Allah, kena penyakit. Mudah-mudahan sembuh. Amin. Sekarang, alhamdulillah, Kiai Faisal menghubungi saya melalui mubalig namanya Asnawi. Asna dikenal orang Madura Abu Nawas. Iki? Saya berjanji, insya Allah, asalkan sabar, Kiai Faisal, saya hadir. Alhamdulillah bisa hadir, Om. Alhamdulillah. Acara malam ini paling dikenal adalah haflah akhirus sanah. Resepsi putaran akhir dari tahun ajaran pesantren. Èkoca' haflah akhir sanah. Ada yang bilang imtihan. Orang Madura kasih sambungan an, imtihanan. Kadang bânnè mim, tapè nun. Acara apa? Imtihanan. Paham? Ada yang bilang ikhtibar. Ada yang paling hebat, ibtila. Tiga kata itu aslinya sama-sama ujian. Imtihan, ka'dinto uji. Kèng biyasana manabi imtihan itu fokusnya ke hati, fokusnya ke keyakinan, fokusnya kepada perkara yang ada di dalam batin kita. Bhâghus otabâ jhubâ' tergantung atèna manossa sè èuji Allah Subhanahu, bân ta' mengakibatkan loka. Ta' mengakibatkan, paham, ngghi? Satu. Ada orang ikhtibar. Ikhtibar ini biasanya berkaitan dengan satu dan lain pekerjaan yang ditempuh manusia. Bâdâ polè ibtila. Ibtila itu biyasana acampor bâdâ loka, bâdâ korangnga bhâdhân, bâdâ bisa bahaya. Palèng inti ibtila itu Allah nguji Nabi Ibrahim ngetthok kehormatan alias sonnat. Dhâddhi anggotana bâdâ sè èpellowang, lakè' binè' wajib son. Polè, polè. Lakè' binè' wajib èsonnat. Apana mon rèng binè' sè èsonnata? Ndak usah, ndak usah. Karo kèng pertanyaan tok ta' usah èjâwâb. Paham ngghi, Bu? Cuma bedanya begini. Sonnatta orèng lakè' nèka sè palèng èanjurraghi kodhu èpaonèng ka orèng laèn. Ibu la ngartè'è kaadâ'. Asli itu. Kaulâ enga' dhâbuna Al-Maghfurlah, Allahummaghfir lahu wa nafa'anallahu bi ulumihi wa bi a'malih. Mbah Khalil bin Nawawi. Itu secara tutur tinular, orèng kona budhu ajiyâ bânnya' kon-lakonna cocok kalabân essèna kè. Polè, polè. Orèng kona budhu sè ghi' ta' notto ten madrasah pesantren, kon-lakonna bânnya' cocok bi' essèna kè. Paham? Conto, ghi' buru nèka kaulâ mèreng. Mèreng ibu. Mon binè' jhâ' du-duduwaghi, èko. Paham, ngghi? Itu ternyata dalam I'anah ala Syarhi Fathil Mu'in, wa wajaba khitanun, wajib khitan. Kaangghuy pasèra? Lizzakari wal unsa au lil unsa wadz dzakar. Haitsu lam yulada makhtunain. Sampè' bâdâ dhâbu, yusannu idharu khitanir rajul atau rijal wa ikhfa'u khitanil mar'ah. Rem-ngerrem mon nyonnat orèng, ta' ollè orèng binè', bhender ibu sè budi. Orèng binè' mon èsonnat ta' ollè è adâ'eng roma. Iyâ, mon sonnata omor sataon, tako' tabâbâs omor 15 taon. Pas lancèng lèbât kasimpolna, napa polè Pa' Ustad sè ghi' ta' abinè? Pas èonjhâng, pas èpangghi, kana' binè' 15 baru èsonnat, ca'na Pa' Ustad, "Adhu, 3 taon aghi' kènè ngangghuy jâ la èko." Ya, Bu, itu ibtila. "Wa idzibtala Ibrahima rabbuhu." Terrossaghi dhibi' dhâggi', ghi. Itu hanya contoh. Yang ada dalam keimanan, "Ulaikal ladzina imtahanallahu fi qulubihim." Itu penjelasannya sangat banyak sekali. Mangkana ma'lè bâdâi bidhâna. Artèna kaulâ sampèyan hadir neng acara haflah akhir sanah, haflah adalah resepsi, akhir ka'dinto akhir, sanah nèka taon. Sè biyasa è pesantren, akhirra taon ka'dinto bulân, tiyang Jawi mastani sasi Ruwah. Rèng Madhurâ bulân Rebbâ. Rebbâ napa Rebbâ? Ah, Rebbâ itu bahasa Indonesia. Rebbâ. Jadi pesantren itu membuat akhir sanah bulannya Rebbâ. Padahal akhir sanah Hijriyah itu bulanna Dzulhijjah. Nèka akhir sanahnya. Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillah. Bulân-bulân sè èbâdhi Allah. Allah nèka sè abâdhi. Nèka dâlem sataon bâdâ. Sanapa ghellâ', Bu? 12. Bulan yang mana? Muharram, Safarul Khair, Rabiul, Jumadil, Rajab, Sya'ban. Nomer sanapa Sya'ban? Bâllu'. Nomer? Berarti Ramadan nomer sanga'. Syawal nomer, Dzulqa'dah nomer, Dzulhijjah nomer. Itu aslinya. Orang Jawa bilang ndak begitu. Hitungannya karena mengarah kepada imtihannya santri. Pa'-lepasa'an nyangghu akhir bulan. Akhirnya ngitungè tiyang Jawi menika dipun ètong Sawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulud, Rasul, Mandil Awal, Mandil Akhir, Rejeb, Ruwa, Poso. Ghellâ' nomer sanga' dhâddhi nomer 12. Bulân pasa nomer sanga' aslina. Kennèng wong Jawa nomer Sawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulud, Rasul, Mandil Awal, Mandil Akhir, Rejeb, Ruwa, Poso. Paham? Rèng Madhurâ anèyan polè. Pasuruan ke tèmor nyambhâta sabâl. Marè sabâl. Nah, takèpè'. Mon la bulân takèpè', rèng Madhurâ andi' mitos ta' ollè makabin ana'. Tako' takèpè'. Padahal sè èsarè'èn, rèng lakè' sè ngoca', ta' kèra rèng binè'. Ustadz sudah nikah semua, Ustadz. Mudah-mudahan besok langsung nemu, Ustadz. Itu kalau Madura Jawa. Madura aslinya bânnè sabâl. Tongarè. Tongarè, takèpè'. Kaulâ ngajhi abit. È Sidogiri 12 taon. Ye, di Samsul Arifin 9 taon. Lalu, enten kaulâ ta' kèlèr boyo. Langsung dhâddhi santrèna ulama Yaman. As-Sayyid Muhammad Ismail bin Usman bin Zaini Al-Yamani, itu pun ndak resmi. Artèna kaulâ ta' daftar, ngajhi kèco'an. Ngajhi? Ngaji sekian lamanya itu, saya belum pernah menemukan kitab yang ada tulisan, "Wa amma syahrul takèpè'." Itu ndak ada. Yang ada Kalau saya ngaji ke Ngawi, ke Bantul, ke Jogja, ke Solo, Dzulqa'dah ini ndak ada. Napa sing enten? Dzulkangidah. Dzulkangidah. Nyama kula kan Muhammad Usman. Kennèng rèng Jhâbâ Tengnga sè cè' Jhâbâna bânnè Usman, Kiyaè, bânnè. Adicara salajengipun nggih menika butiran-butiran mutiara Islam ingkang badhe dipun sumanggaaken lan dipun sampaiaken dening Kiai Haji Mukamat Ngusman Yunus. Ngusman. Milane wong Jawa lek ngomong doa, dungakno ya. Dunga. Heeh. Manabi reng Madura kan lain. Duwâ'aghi ya. Duwâ'. Ini hanya utek-utek masalah bahasa. Imtihan ka'dinto ujian selama hidup. Kuat napa bhunten dhâddhi kabulâna Ghustè? Polana gemblengannya di pesantren itu mencetak anak, siapa anak soleh? Bânnè karo santrè, bânnè karo morèd, santrè sè ghi' ajhâr, tapè sadhâjâ manossa sè kalakowanna cocok bi' syarè'at, nèka nyamana orèng soleh, ana' soleh. Mangkana mon terro andi'â ana' soleh, pola Pa' Ustad budiyân andi' ana', nyamaè Muhammad Soleh. Tekka'a la ngèco'a najâm. Pagghun soleh. Wong saya punya tetangga dulu namanya Selamet, sekarang sudah mati. Namanya, èkabhârraghi Pa' Selamet tabrak becak. Dârâ mangkana Selamet pagghun. Nyamana sè pagghun sala. Ha, sokona bhuras kabbhi. Ya, Bu. Ini malam, ngajinya ndak usah serius, tapè pèrengngaghi ongghuwân, ghi. Saghâjâ'ân jhâ' ghibâ molè, sè èlmo torè bhâkta pèlè. Paham? Orèng soleh nèka ca'èpon tembhângnga na'-kana' sè ahli hadrah mangkènan, tambah modern, nèka qasidana viral. Mon lambâ' adâ' viral, jiyâ adâ' lambâ'. Sampèyan padâ apal kabbhi, mungkin qasida mangkènan, ngghi, Bu? Coba, coba, bi' kulâ coba. Alamate ana'. Apal kabbhi. Terros nèka remma. Ba'dane mukmin. Ghendhâghâ bâdâ dinna'. Gorothok. Qasidahnya bagus, tapi isinya ndak pernah dilaksanakan. Ba'dane mukmin, anut ing syarè'at, molè sholawatan arasan tatangghâ polè. Èkoca' ana' soleh, pappa'an takaè. So' è masjid awirid, Jum'atan molè ngibâ sandhâlla orèng. Apa èkoca' ana' soleh? Sampè' ka urusan kiai. Kiai sèttonga santrèna bânnya', kiai sèttonga santrèna ta' bânnya'. Bâdâ sè ampo sarenggungan, bânnè rèng soleh. Ngghi napa bhunten? Bâh, orèng nè mon ngoca' urusan èlmo, ta' nampèk rèng bhâghus, ta' nampèk kiai, habib, ustad, mubalig, mon kalèro tettep kalè. Paham, ngghi? Artèna jhâ' ampo andi' dengghiyân ka orèng, la. Mon terro odi'en juntrong sala. Pon. Mangkana, Bu, malem mangkèn ta' osa nya'-bânnya', èngghi. Sanèka tok saos. Kodhu èpahamèn. Langngè' bhumè ghâdhuna pasèra? Èngghi napa bhunten? Lillahi ma fis samawati wa ma bainahuma. Nah. Wa ilaihil masir. Langngè' bhumè ghâdhuna Allah, sadhâjâ bhâkal abâliyâ dâ' Ghustè. Kiai Zainal Alim ampon èpanggil Allah. Kiai Hasan Jazuli, èngghi? Èngghi. Kiai Mansur, kiai-kiai besar. Èngghi. Termasuk pengasuh pesantren Sidogiri, Syaikhinal Karim, Kiai Ahmad Nawawi Abdul Jalil. Sebelumnya Kiai Haji Abdul Alim. Sampai ke pendirinya, Syekh Kiai Nawawi Nur Hasan. Dan itu pun dari keturunan Syarif Hidayatullah, Sayyid Sulai. Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Arè per arè bi' Pangèran èob. Polè, setiap keadaan dan hari itu dirobah oleh Allah. Lambâ' mon ngajhi, ngajhi grammar Arab, ngghi napa bhunten? Ngghi napa bhunten? Wa alamatun nasab. Ah, itu mong dulu. Ngghi napa bhunten? Jamak mudzakkar, jamak muannas. Jamak muannas mon lakar ngangghuy bahasa nasab harus kasro. Itu ghi' nalètèkèn, è Jurumiyana nalètèkèn. Samangkèn bhunten langsung praktek. Ngghi napa bhunten? Ini jadi apa? Ini jadi apa? Dalilnya apa? Pan sè bi fathin ma bi dhammin qatru fi illa ka hindatin fa fathuhu muni. Alfiyahnya, wa ma bi ta wa alifin qad jumi'a yuksaru fil jarri wa fi nasbi ma'a. Ini apa? Jamak mudzakkar salim. Apa tingkat bapaknya? Nazamnya bagaimana? Farfa' bi wawin wa bi yajrun wa ansibi salima jam'in amirin wa mudnibi. Nyantol mon samangkèn na'-kana' ter-pènter maca kè. Ter-pènter maca kè. Coma pessenna Kiai Faisal, sènga' makè la pènter jhâ' bongsom. Bâ' la molè ka kampong, masè la pènter maca imalah. Jhâ' adarusan pakè imalah. Jhâ' rèng è kampong rammè. Bismillahirrahmanirrahim. Mo'-makomo'. Sabbih isma rabbikal a'la, alladzi khalaqa fasawwa, walladzi qaddara fahada, walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghutsa'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sya Allah. Lafaz Allah ndak boleh dipakai imalah. Dimarahi oleh Syekh Ibnu Malik. Ngghi napa bhunten? Ndak boleh. Illa ma sya Allah. Ta' ollè. Wah, iyâ, asa ghellâ', iyâ. Paham? Ngajhi itu lakar kodhu telaten, Bu. Ya. Kerajaan langit dan bumi adalah milik Allah. Apapun yang ada di bumi dan di langit dicipta oleh. Nanti sampean surat Al-Maidah dibuka, surat Al-A'raf dibuka. Malah dalam surat Ibrahim itu Allah begini, "Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'a." Èngghi? Dalam surat Asy-Syura itu Allah nyebutkan, "Lillahi mulkus samawati wal ard." Lah, nèka. "Yakhluqu ma yasya." Pangèran mon ngobâi pa-apa, tergantung kasokanna Ghustè. Siapa Allah? Allah itu dalam bahasa Jawahirul Kalamiyah, awwaluhu, pertamana Allah wujud nèka adâ' orèng onèng. Èngghi napa bhunten? Akhèrra adâ' bâtessa. Kenapa? Li'anna wujudahu bi ghairi wasitatin. Allah itu ada tanpa perantara. Ayo, Bu, baca polè, Bu, lambâ' sè ngajhi neng kerpangan, Bu. Fallahu maujudun qadimun. Kiai Faisal harus bangga, ra'yatta ghi' bânnya' apal. Ta' kèra pas apal tauhid tok mon rèng Krempangan, masih Qur'an apal sadhâjâ, Kiai. Ongghuwân. Mon Kiai Faisal ta' parcajâ, Kiai Lutfillah ta' parcajâ, bi' kaulâ ècoba amalem mangkèn, hadirin hadirat wali santri. Walladzina amanu wa amilus solihati ulaika ashabul jannah hum fiha. Anèka, Kiai. Adâ' sè ta' apal mon rèng Krempangan. Walladzina kafaru, ayat laèn. Wa kadzdzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha. Ampon, Kiai. Ta' osa mang-mang, kodhu bangga, Kiai. Èngghi? Èngghi? Ayat hol dari pendiri Pesantren Al-Ihsan. Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum. Ta' rogi ollè rèng binè' Krempangan. Makè engko' terro nambâ'â kèya dinna'. Pola ma' bâdâ. Kaulâ teppa'an nyarè randhâ saana'an 11. Bânnya' kalar-karè ko'. Ta' langkong, Kiai, kaulâ lakar aghâjâ'ân manabi apidato. Mangkana sè aghâjâ' jhâ' ghibâ mo. Coba ayat laèn, ayat laèn. Badi'us samawati wal ardi wa idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun. Pon, Kiai. Beres, Kiai. Makè ta' osa taktik, ta' osa ditarjih, bân ta' osa ètahkik, la tettep apal. Sakalèyan aghi', sakalèyan aghi'. Walau sya'allahu ladhahaba bisam'ihim wa absarihim, innallaha ala kulli syai'in. Apal, asli apal nèka. Tekka' la co'-konco'na tok. Can bu-ibu sè penting konco' maso'. La, jhâ' paèterrossaghi ta' ghenna, jhâ'. Èngghi, konco' maso' ka adâ' èko. Ajur, Jum. Shalli ala Muhammad. Gini, Pak. Allah itu seperti disebutkan sampean tadi. Fallahu maujudun qadimun baqi. Itu kitab apa, Bu? Ghi enga' sampean, Bu? Oh. Bedanya apa Allah dengan makhluk? Kalau makhluk, hudusuhu wujuduhu ba'dal adam, wa didduhu huwal musamma bil qidam. La ta' apal mon jiyâ sampèyan. Mon sè ghellâ' memang Aqidatul Awam, sè rèya Kharidatul Bahiyah laèn polè. Èngghi? Èngghi? Sampèyan sè bânnya' apal, sè bânnè kètab, Bu, sè tembhângan bânnya', tongghâlla ana' soleh ghellâ'. Coba Allah sè tadâ' awwalla nèka, paèkalagu, ghu ta' sampèyan apal kabbhi. Èngghi? Antal qadim, qadimu fil azal. Jiyâ apal. Antal azim, azimu lam tazal. Nah, berarti Allah itu awalnya ndak ada, lu-ghâlluna ta' adâ'. Akhèrra kekuasaan, kebesaran, kemuliaan Allah tanpa ba. Itu dalam tauhid, "Wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamut." Di dalam Quran lain. Huwal awwalu wal akhiru wadh dhahiru wal batin, wa huwa bikulli syai'in alim. Kènapa bhunten? Surat Zukhruf jelas. Loh, Allah itu yakhluqu ma yasha. Kalau bikin sesuatu tergantung kemauan Allah. Ada ulama pensyarah hadis, namanya Asy-Syaikh Abu Abdillah Ahmad Muhammad bin Hijazi, nèka adhâbu sapanèka, "I'lamu annallaha qassamal khalaiqa ala salasati aqsamin." Ini kalau ditanyakan kepada anak Al-Miftah itu jelas. Kenapa dibaca salasati aqsamin? Dalilnya apa? Salasatan bita ikhlas ro in kana ma ahaduhum mudzakkaro. Mesti. Orèng dhâng-kadhâng ta' bisa, mètong nèka ta' bisa. Mon sè èbitong nèka aropa jama' otabâ mudzakkar, maka perhitungnya harus ada etaknya. Èngghi napa bhunten? Bi-lebbi mon ngakat mantan polè dhâng-kadhâng. Apa polè mantan sekarang bânnya' ngala' embu. Eh, cèng-lancèng, mon amantanan jhâ' marèpot kèyaè sè ngakat. Jhâ' marèpot, la kabâlâ. Mas kabin bârâmpa, Cong? Sajuta, Kèyaè. Nyaman, Kèyaè. Bi mahri 1 milyun halan. Nyaman. Bârâmpa, Cong, mas kabinna, Cong? 14.890.000 7 sen satengnga, Kèyaè. Ajâ dhu remma bhâsa Arab ajâ kana'. Nèser, jhâ' marèpot kèya. Apa polè kèyaèna lakar la ta' biyasa bhâsa, èngghi. Jhâ' rèng makè rèng Arab dhibi', dhâng-kadhâng kalèro kèya makè ngakat, èngghi. Grammar Arab itu lakar penting, Pak, Bu. Bacaan itu, santrè abhidhâ'aghi, mar'atun rèng binè', mir'atun kanca, kaca, apa nyamana? Kaca laèn la. Èngghi. Èngghi napa bhunten? Mèlana kaulâ kalabân panjhennengngan sareng Ghustè Allah itu èparèngè onèng. Apa kata Syekh Ahmad? Ketahuilah, Allah membagi makhluk itu ada tiga kelompok. Sanapa, Bu? Sanapa, Bu? Adik-adikku yang senang WhatsApp, nanti judul pengajian itu bikin postingan WhatsApp. Kalau ndak punya WhatsApp, Facebook. Kalau Facebook ndak ada, Instagram. Kèng jhâ' ghâbâlâ dâri Usman Yunus, la tolès dhibi'. Èngghi? Kaonèngen manossa, ketahuilah, hai manusia, Allah itu membagi ciptaan makhluk sareng ulama èdhâbuwâghi bâdâ tello'. Berbagai sumber saya gali. Ibnul Jauzi itu hanya menyebutkan dua. Èngghi. Ibnu Hajar menyebutkan tiga. Pentafsir hebat, Syekh Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, santrinya Syekh Jalaluddin Al-Mahalli, nèka ngartèyaghi cem-macem. Yang asli Indonesia, Syekh Nawawi. Ada Imam Nawawi, ada Syekh Nawawi. Yang Imam Nawawi itu nama agak panjang sedikit, Abu Zakaria Muhyiddin bin Syaraf Nawawi Damsyik. Nèka sè nyama Imam Nawawi. Orèng kamma? Orèng Damsyik. Mana Damsyik? Sekarang itu Suriah. Di mana Suriah? Termasuk wilayah Mesir kèng abâ' ka tèmor. Onèng sampèyan Suriah? Suriah nèka ka bârâ' ngolèng. Lèbât Tongas terros ka bârâ'. Itu Imam Nawawi. Loh, Imam Nawawi itu dalam kitab Al-Uzzab Minal Ulama atau Al-Ulamaul Uzzab, kiai yang melajang, membujang. Nèka bâdâ korang lebbi 42 kiai membujang. Yang satu menyebutkan 27, 21, bâdâ bu' nyaè polè. Ta' poron araka. Kasarra ta' endâ' alakè. Dârina lebur cemma' dâ' Ghustè. Termasuk Imam Nawawi sè ghâdhuwân kètab Riyadhus Shalihin, Adzkar Nawawi. Sarah Bukhari, Sarah Muslim. Nèka termasuk ulama sè ta' araji, tidak nikah. Kenapa? Dârina lebur èlmo kalabân ibadah. Sampèyan mon nèro Imam Nawawi, kodhu nèro kabbhi. Enjâ' engko' ta' abinèya. Tapè kodhu ollè karangan kètab. Kodhu lebur ibadah. Yâ, mon karo kè ngalandhu' ka sabâ ta' abinè, èkabâji' sareng Ghustè. Èkabâji' sareng Ghustè Kanjeng. Dhâddhi ango'an abi. Ango'an abi. Mala mon bângal, mon padâ bângal rèng lakè' mangkèn nèka asline kodhu andi' empa' kabbhi aslina. Loh, kok bisa? Karena sensus dunia. Kaulâ langsung sensus dunia, bânnè sensus Probolinggo. Mon Probolinggo, 21 labâng sèttong. Oke? 21 labâng sèttong. Kediri, 19 labâng sèttong. Pasuruan, itu dua buah lawan satu. Tapi kaulâ sensus dunia. Mangkèn nèka kiamat tamba èpasemma' sareng Ghustè Allah, manossa sè nyama rèng binè' è dhunnya ka'dinto bhândhinganna mangkèn, jhâ' sakènga ollè sareng Allah, orèng kerpangan bisa abinè 29 rèng binè'. Itu pon lebbi ghi'ân. Itu lebbi. Èngghi napa bhunten? Ca'na ibu ghi' buru. "Uh, 29 jhâ' sèttong ta' matadâ'." Patadâ' ra mon ta' ngalosot ghi'. Soalla manossa nèka mon rèng lakè', sebat hebatta rèng lakè', sè ya-ghâjâna rèng lakè', koca'aghi kowat sebagai petinju, pegulat, otabâ ahli atokar mennang malolo. Mon bi' rèng binè' ngalosot. La ta' kèra mennang makè bilâ. Iyâ, adâ' bhâi dheng-madhedheng. Ternyata ngelusut. Matè kok. Allahumma shalli ala Muhammad. Allah cipta makhluk itu ada tiga kelompok. Saya ambil kesimpulan, kelompok pertama pakai bahasa mabni maf'ul saja. Èngghi napa bhunten? Pakai bahasa khuliqu bi aqlin wa biduni syahwatin. Bâdâ makhluk dicipta Allah, akalnya sempurna, cuma tidak punya keinginan apa-apa. Siapa mereka? Wahumul malaikah. Itulah malaikat. È dimma bâdâ malaèkat Izrail najâ' nyabâ burung alaporan ka Pangèran? Lapor, ya Allah. Lapor apa? Burung sè nabâ nyabâ ghulâ. Arapa? Raddhin ghâllu, ya Allah. Èman terro èkapolonga ghâllu bâdâ? Adâ', makè la raddhinna dâ' remma bâjâna matè, ma. Sè cè' soghina enga' orèng Kuwait, ghi' buru bâdâ rèng Kuwait binè', Bu. La randhâ, pon, adâ' sè ghellem ngabin. Kekayaannya nèka, Bu, ghâlènon, ghâlènon. Kan èkoca' orèng kaya, ghâlènon. Itu menurut manusia. WC-na ko'-tongko'en good morning. Ko'-tongko'en good ngonggut keluar kuning. Good mo. Nèka emmas. Sendho'en dan piring makannya emmas. Sadhâjâ. Sampè' èngsèlla roma emmas. Laptop sè kaandi' nèka 34 miliar. Padahal kaulâ mellè laptop coma 3 juta, 5 juta. Ngghi. Pulpennya adalah pulpen seperti James Bond. Berapa? Pulpennya 3,5 miliar. Ajiyâ mon ètemmo orèng bisa mellè sabâ jiyâ. Ternyata orèngnga matè. Adâ' sè èghibâ. Nyono'! Bhender. Bhender la, kètab ta' osa jâ-rajâ. Khusus. Sè èkaandi' ulama lambâ', ulama lambâ' nèka titella tadâ' profesor, Bu. Adâ' doktor, adâ' S.H.I., M.H.I., adâ'. Titelnya ulama dulu itu S2. S pertama, Safinah. S kedua, Sulam. Ghân Safinah Sulam saos, orèng matè ta' kèra ngèbâ pa-apa, mon mampu karo kèng ngèbâ kaèn tello lam. Tello lam. Onèng dalil sampèyan? Dalil onèng? Ta' onèng mon bu-ibu. Bapak-bapak juga ta' onèng, coma mon èghâbây bahasa sosial onèng. Èngghi? Èngghi? Conto dalil sosial sanèka. Kalaulah sudah sampai waktunya manusia akan tinggalkan dunia, harta dan benda tiada berguna. Padahal itu hadis. Yatba'ul mayyit salasa. Èngghi napa bhunten? Ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Sayang Nabi nerrossaghi, èpegghâ' tengnga bi' Kanjeng Nabi, "Fayarja'u isnani wa yabqa wahid." Sè duwâ' molè, sè akarè sèttong amalla. Ya, Bu. Bu. Mangkana odi' pangastè. Ca'èpon rèng Bondowoso, Situbondo, Sumenep. Adhu, enga'-enga' rèng odi'. Ah, pènter. Nyara para tarètan odi' è dhunnya padâ pangas. Manabi pon matè, Bu, lo' kèra apolong lakè. Manabi pon matè, Pa', ta' kèra ngellonè binè. Pas lakè' matè, sè binè' ghi' ngodâ, "Hi, yang mati biar mati, kalau saya laku laki lagi." Jadi ndak ada cinta abadi. Dunia ini ndak ada cinta abadi. Yang berkata seperti itu siapa? Colo'en Usman Yunus kèng madâpa'. Colo'en sèra? Ah, colo'en Usman Yunus. Sè ghâdhuwân dhâbu As-Sayyid Alimul Allamah Sayyid Muhammad Nasr bin Ibrahim dari Uzbekistan. Ya. India nèka bânnya' ulama. Sè ngarang carètana 124.000 sahabat itu adalah ulama Pakistan. Namanya Syekh Yusuf Kandahlawi. Umumnya itu di dunia belahan Arab disebut dengan Syekh Yusuf Kandaha. Sampai di India dan Indonesia, Kandahanya dihilangkan menjadi Khan. Akhirnya, bâdâ Amir Khan, Salman Khan, Ajidip Khan, Shahrukh Khan, bi' Sari Khan. Marsukan. Paham, ngghi? Lakar rèng Madhurâ, rèng Jhâbâ ngala' co'-konco'na tok. Èngghi. Ayo nang Sidogiri, ta' kèra. Mondhuk dimma, Tegiri? La ta' kèra Sidogiri, ta' kèra. Kakè dhibi' dimma, Lè'? Engko' Bolinggo. Bolinggo. Kaulâ sè pegghel nèka, mon la nompa' ka tèmor, teppa' ngècèr. Èngghi, dâri Probolinggo pas èntar ka Besuki. Bâji' dâ' pangellar-pangellar nèka kaulâ. Sokè, Pak, sokè, Pak, sokè, Pak. Masya Allah. Sokè, Pak, sokè, Pak, sokè, Pak, sokè, Pak. Ayo sampean coba lihat itu. Kan ada begitu ya, Mas? Iya. Njo apa rèng-orèng rè? Mon ta' ngartè ta' arapa. Sala dhi nyarèng. Sokè, Pak, sokè, Pak, sokè, Pak. Mon èartè'èn roto' ghântheng, sosokè, Pak. Tapè mon èartè'èn roto' jhubâ', madhu, innalil. Ma'lè ta' aghellâ' tok, sholawatan ghâllu. Shalli wa sallim daiman. Allah shalli. Daiman ala Ahmada wal ali wal biman qad wahhada. Ma' bâdâ ano, napa? Oh, gini, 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 kaulâ, ghi, ghi, mator, mator dhimèn, mangkèn, mangkèn. Moro-moro bâdâ ano. Kaulâ lakar setiap pengajian mangkèn, selama 11 bulan berjalan, kaulâ ngajhi ta' kadhi lambâ', Bu, mangkèn nèka. Lambâ' todus, mangkèn ta' todus. Kaulâ bân arè sambi nyarè dana. Sambi nyarè dana. La kaulâ èparèngè sareng Allah bisa abângon tingkat empa'. Samangkèn la kèngèng, alhamdulillah, 89%. Berarti korang sanapa persen? La itu tambâna nèka nyarè è pangajiân kaulâ. Dhâddhi bân arè nèka ollè ghân 500, 1000, 2000, 2000, 5000 nèka palèng bânnya', 10 è, 20 è, 50 è, rang, rang, rang. Dâpa' 50 nèka rang, rang, rang. 100, rang, rang. Kenapa saya kok cari di tempat pengajian begini? Kaulâ nyarè è tempat pengajian itu alasan kaulâ tello'. Pertama, kalau Allah menyebutkan, "Tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa bi amwalikum wa anfusikum, dzalika khairul lakum in kuntum ta'lamun." Kesimpulannya sanèka tok. Kaulâ abângon, Kiai Faisal abângon, pengasuh pendidikan abângon, takmir masjid abângon, sapa polè sè aberri'â dana manabi bânnè orèng, lembaga pendidikan Islam, sapa polè sè abângona manabi bânnè orèng Islam. Itu satu. Nomor dua, manabi kaulâ entar ka dâlemma panjhennengngan, ngghi, Bu Ummi, Bu Rodiyah, Bu Jamila, Bu Hasanah, Pak Salim, Pak Tohir, Pak Rohman, Pak Rohim, pas kaulâ la kennal, nyo'on ka sampèyan, "Pak, Bu Hasanah, Bu Jamila, kaulâ mangkèn abângon terro nyo'ona sombhângan dana." Sampèyan merri'a 5000 jelas to. Pakajâ, jelas to. 10.000 to. 50.000 to. 50.000 ma' bisa todus. Yâ, jhâ' rèng è adâ'na romana kijângnga tello', pikep duwâ', è kandhângnga sapè 40. Abâ'na lèbâr nyombhâng nè' 50 to. Todus lamon lèbât pangajiân, pas panitia majhâlân kerdus, jhâ' polè 10.000, 500 rupiah soso'en tahu, èpamaso' kèya. Buktèna kaulâ cè' bânnya'an ollèna 2.480.500 rupiah. Berarti kan bâdâ sè lèma, coma kaulâ atanya ghâllu, enten ta' ro-moro mènta. Kasarra kaulâ nèka mènta kasarra. Alossa ngajhâk nabung bersama untuk tabungan akhè. Ompama, Bu, ompama, ompama nèka. Misalla, panitia membantu saya mengedarkan kerdus. Pas panjhennengngan èajhâka untuk berinfak demi perjuangan agama Allah, 500.000, 2.000, dan lain sebagainya, ra-kèra bâ' berrâ'â atè, Bu? Ayo, torè, torè. Lamon berrâ', bhunten, kaulâ ta' mènta'a. Berrâ' napa bhunten, Pak? Bhunten. Lamon bhunten, kaulâ ta' matora dâ' Kiai Faisal, ta' matora dâ' Kiai Lutfillah, ta' matora dâ' Kiai Muhammad, enten. Kaulâ langsung mator ka Allah, "Ya Allah, ca'èpon rèng Kereppangan lo' berrâ', ta' berrâ', ya Allah. Kèng kaulâ ta' onèng ngèbâ pèssè kabbhi napa bhunten, ya Allah." Mangkana dhâggi' mon bâdâ kerdus ajhâlân, ompama kabhendherran ta' bâk ta' obâng, ta' langkong tanangnga saos pamaso' ka kerdus. Sambi du'aaghi ma'lè dhuli dhâddhi bân èridhânè Ghustè. Ghi, torè pon, mon èpajhâlâna ta' napa. Nè mon ta' èpajelassaghi sanèka ta' onèng. Ghi pon, torè èterrossaghina maca sholawat bi' kaulâ. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada. Shalli. Aiman al-Ahmada wal ali wal ashabi man qad wahhada, wal ali wal ashabi man qad wahhada. Antal ladzi asyraqta fi ufuqil ula, famahauta bil anwari kulla dhalali. Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Sa'duna fid dunya, fauzuna fil ukhra, bi Khadijatal Kubra wa Fatimata Zahra. Shalli. Allah, shalli wa sallim. Wal ali wal ashabi man qad wahhada. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ya wasi'al. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana waghfir lana dzunubana wa ballighna Ramadana waghfir lana dzunubana. Allahumma fi Rajab wa Sya'bana. Nggak usah dihitung, Ustaz. Nggak usah. Langsung masukkan ke resep, nanti santri yang hitung di rumah. La, Allahumma barik fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Fir lana. Moghâ-moghâ èsto-èsto dhâddhi tabungan akhèrat. Sanajjhân nilai menurut manossa ta' saponapa, tapè Allah Maha abâli polè. Kèng nèngala jhâm dhimèn ghi, ta' langkong ghi. Terros tok. Alhamdulillah, la kèngèng sameter 3 senti. Dhâddhi kaulâ mator ka panjhennengngan kèngèng sameter 3, moso' èpadâpa'a 2 meter. Kol 9 kèng jhâmma matè. Allahumma shalli ala Muhammad. Pertama, khuliqu bi aqlin wa biduni syahwat. Bâdâ makhluk ècipta akalla mon mèkkèr luar biasa, sampè' ta' toman khianat dâ' Ghustè Allah, ghi' ka'dinto nyamana ayo, bâliyân polè. Kaulâ lebur, Bu, mon ètolong, Bu. Wal malakul ladzi bila abin. Akalla bâdâ, kèng la aklala wala syurba, wala nauma. Malaèkat nèka ta' adhâ'âr, ta' ngènom, ya ta' tèdung. Itu makanya malaikat itu selalu dipuji Allah. "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Malaèkat nèka ta' toman khianat, ta' toman andi' sèpat mona. Onèng munafik, Bu? Bapak onèng munafik? Munafik itu kalau Quran begini, Pak. Bu. "Yaquluna bi afwahihim ma laisa fi qulubihim." Bâdâ sè enga' artèna? Oh, ta' enga'. Bapak-bapak sè è budi enga'? Ta' enga'. Dhâddhi artèna Quran ta' enga'. Lambâ' bisa, samangkèn ta' enga'. Èpinda ka hadis. "Ayatul munafiq salasa, idza hadasa kadzaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana." Napa artèna? Enggak ada. Pokoknya masyarakat itu paling banyak, Pak Ustadz, manabi Quran hadis jarang apal artèna, lakar lambâ' apal samangkèn loppa. Coma mon èghâbây bahasa sosial, padâ apal kabbhi. Èngghi? Coba èghâbâyâ bahasa masyarakat, ayat sè ghi' buru, bi' hadis sè ghi' buru. Ghu ta' nyaot kabbhi. Bila engkau lain di mulut. Lah, Quran kan adhâbu, "Yaquluna bi afwahihim ma laisa fi qulub." Bila engkau. Pakajâ, lain, lain di. Apabila engkau selalu. Ajiyâ bahasana binè ngodâ, alos. Bila engkau, alos mon binè ngodâ, rè. Bâri' enca'na mellèyaghina ghellâng sambi satèya ta' lè-ollè. Cinta napa sampèyan, Mas? Binè dhâddhi ngarayuna mon ngoca'èn rèng lakè' alos. Bila engkau berbicara, binè towa keluar dari dalam. Keras laguna. "Kau yang berjanji, kau yang mengingkari." Kok. Jhâ' ghellâ', Pak. Ya, mon binè ngodâ alos. Bila engkau. Nyaman cè' alos, ah. Teppa' binè sè towa. "Kau yang berjanji, kau yang mengingkari." Kok. Ngara cè' por-pora colo'en. Ada makhluk yang bahasa Quran, "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Kaulâ manabi èpakon ceramah è bahasa umum, ampo bânnya' ghâjâ'ân. Kaulâ sè salèngka' manabi la urusan khol masayikh Sidogiri. Pèkkèran nèka buntu kaulâ salèngka'. È padâ remma jhâ' rèng la padâ alim kabbhi. Èngghi napa bhunten? Shalli ala Muhammad. Nomer sèttong, andi' akal, tapè ta' andi'. È dimma bâdâ malaèkat acalon DPR? Bâdâ? Bâdâ malaèkat calon kalèbun, Bu? Bâdâ malaèkat dhâddhi mantona rèng Kerpangan? Abu, mon rèng malaèkat amanto malaèkat, rèng Kerpangan manto malaèkat, sè èkamanto malaèkat Izrail. Mattowana ta' abhâjâng haram ècekkel kaadâ'. Jhâ' cem-macem. Itu yang disebut malakul ladzi bila abin wa um la akla la syurba wa la nauma lahum. Itu asli. Dan malaikat itu luar biasa. Yang kedua, ada makhluk khuliqu bi syahwatin wa bi ghairi aklin. Sè ghellâ' paham kaulâ nèka. Dâ' remma carana mabidâ'aghi, ya. Sè sèttong khuliqu bi aklin wa bi ghairi aklin. Lah samangkèn khuliqu bi syahwatin wa biduni aklin. Padahal ghairi dengan duni itu lain. Èkèr-pèkkèr lakar la sanèka ongghu. Di Quran saja banyak yang ndak paham kita ini. Ghustè Allah dhâbuna sanèka, "Wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin." Di budina, "Tsumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin." Budina polè, "Tsumma khalaqnan nutfata 'alaqah, fa khalaqnal 'alaqata mudghah, fa khalaqnal mudghata 'idhama, fa kasawnal 'idhama lahma, tsumma ansya'nahu khalqan akhar." Èsarè'èn è kamus, ja'ala madhâddhi, daraba madhâddhi. Èngghi. Ja'ala aghâbây. Daraba aghâbây. Innallaha la yastahi ay yadriba masalan ma ba'udatan fama fauqaha. Èngghi, khalaqa madhâddhi kèya. Èteliti, èteliti, ternyata khalaqa itu pemahamannya, manabi menurut Al-Munawwir sudah saya lacak. Kemudian, apa itu, Al-Fasohah sudah ada. Kemudian tim tafsir sendiri yang ketemu itu. Seperti Abu Ja'far Ibnu Jarir At-Tabari dan juga Al-Wasit At-Tantawi, nèka adhâbuwâghi, khalaqa itu Allah murni menciptakan tanpa ada perantara. Contona, khalaqas samawati wal ardo. Tapi kalau ja'ala, itu bâdâ perantarana. Mangkana ayat sè ghi' bhuru, "Wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin." Allah adhâbu, "Sèngko' madhâddhi manossa dhâri cellot," artèna aèng bi' tana. Mangkana mon orèng lahèr dhi sèttong tempat èkoca' tana'a. Tanah air. Kenapa? Karena yang paling dibutuhkan itu tanah dan air. Tanah untuk tumbuhannya, air untuk sumber kehidupan. Èngghi napa bhunten? Pon ka? Ta' osa èjellassaghi, terlalu lanjhâng. Bâdâ sè ècèpta sareng Allah, èberri' syahwat, tapè ta' andi' akal. Makhluk apa itu? Saudara sapè, saudara embe', ajâm, ètèk, kocèng, tèkos, olar, wa ghairu dzalika. Kocèng nèka andi' syahwat tèttho', kèng ta' andi' akal, dhâddhi ta' tellem todus. Ayo, mon bâdâ kocèng lakè' temmo kocèng binè', ghun angghit maso' kamar, ta' osa. Langsung, terro, enca'an. Enca'an kocèng lakè', terro. Kocèng binè' ajâwâb, "Ayo!" Terro, "Ayo!" Paham, ngghi? Lah, sè terakhir, sè terakhir, sè terakhir. Khuliqu bi aqlin wa syahwatin. Sè nomer tello' nèka sè palèng samporna. Bi' Pangèran èbâdhi bâdâ akalla samporna, ghi' bâdâ pangaterrona. Sèra? Usman Yunus bân rèng Kerpangan. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani." Bu, malaèkat andi' akal, ta' andi' pangaterro. Binatang andi' pangaterro, tapè ta' andi', ayo, ajâm berri' nasè' anga', ècocco' ta' ècocco'? Ècocco'. Nasè' cellep, ècocco'. Nasè' bârâs, ècocco'. Nasè' bâu. Bo, jhâ' rèng sampè' cor-ancor nasè' ècocco' kèya, ko'. Onèng cor-ancor nasè'? Ajâ sè biyasa kalowar, ro, Bu. Sè enga' pisang Ambon. Dhâng-kadhâng èbuwâng ka WC otabâ ka, mon teppa' orèng sè ta' andi' WC, ta' andi' songay, songayya jhâu. Moro la bâdâ è bâbâna bhungkana pao. Tolè kanan, tolè kacèr, tadâ' orèng, yâ adâ' budi, adâ' orèng, langsung nèngkong jebrèt, èko. Ta' tao jhâ' bâdâ ajâmma dhibi' è budi bi' ètèka. Adhu, roti anyar, Kè', èko. Roti, yâ? Èkakan ollè tello arè, pas tellasan, èbelli bi' sè andi'. Encan ètèk sè èbelli, ajâm sè èbelli. Ko' bâri' ngakan andi'en kakè. Satèya yâ lempo èbelli, berarti engko' ngakan cor-ancorra kakè. Engko' lempo èkakan kakè. Kakè kodhu paham, manossa aliyah yusamma bid-dauri wat tasalsul inda ulama'il kalamiyah. Arèya sè èkoca' dor dan tasalsul menurut ulama tao. Pangèran nèka mon ngobâi bhârâng haram dhâddhi halal, bisa. Karowan la manossa qabiltu nikahaha wa tazwi bil mahril. Lèlè, lèlè, lèlè ka mon èobu, kakanna bâdâ sè ta' nyaman kabbhi, la. Bâdâ bhâthang, bâdâ rèya, bâdâ bhâthang najis. kotoran najis, kemmè najis. Èngghi napa bhunten? Tapè mon dhâddhi lèlè bisa ta' najis? Cè' ghâmpangnga paèkakan bi' rèng kereppangan. Èngghi, can bhâthang, yè, lèlè cèngko' sè èkakan nèko. Lah, manusia diberi oleh Allah. Instingnya bagus, akalnya bagus, syahwatnya ada, coma manossa. "Wa ma summiyal insanu illa li nisyani." Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Manossa nèka ta' èkoca' manossa, polana èpaloppa sareng Ghustè. Dhâddhi loppa nèka nikmat. Loppa nè'. Dhâddhi mon loppa nèka nikmat, jhâ' sakènga orèng nèka ta' loppa, dâ' remma, dâ' remma embu' ta' kèra andi' ana' sampè' ghân 11. Jhâ' mon lahèr sèrèyang sakè'en masalah. "Halo, Ka'! Sakè', Ka'!" Sampè' rat-perrat sowarana. "Ya lo!" Bi' sè lakè', "Pasabbhâr, Lè'." "Raga-raga'aghi, Ka'!" Èko. Paghi' asompa, sampè' bilâng, "Ko' lo' tèdungnga bi' kakè polè, Ka'." Ternyata ana'na rajâ èajhârân èlmo pènter. Ayo baca doa mau makan. "Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar." Mau tidur, mau tidur. "Bismika Allahumma yahya wa bika amut." Dina makè Yahya ghâllu. Terros, jâgâ tèdung. "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur." Ca'na sè lakè', "Pènter ana'na, Lè'." Sè binè', "Iyâ, Ka', iyâ. Jhâ' engko' sè ngalahèrraghi." "Ah, yâ engko' rèya bapa'na." Lebur kakè andi' ana' lakè', ana' pènter kadhâ' jiyâ. Iyâ lebur, Ka'. Bânnè polè, Bu. Sè binè' pas ngoca', "Ngara jhâ' andi'â polè, Ka'." Èko. "Ngara jhâ' andi'â polè." Sè lakè' ra'-pura' ta' ghellem. "Wah, kakè. Lambâ' lahèr sèrèyang rèng-cerrèngan. Èpangandung polè, lahèr polè, acerrèng polè." Ghi' bâdâ alasan. Pola mon sè nomer duwâ' lancar, Ka'. Èko. Dhiri oca' lancar nèka rèng binè' sèttong bisa andi' ana' dobel, bi-lebbi rèng lambâ'. Rèng lambâ' nèka TV tadâ', Facebook tadâ', video tadâ', YouTube tadâ'. Èngghi, lakona napa rèng lambâ'? Mon sèyang nabbhi namen cabbhi kènè', mon malem namen. Sèyang namen kacang, malem namen kacong. Bân bhidhâna, bhidhâna manossa sè andi' akal bân napso, sareng binatang sè coma andi' napso ta' andi' akal. Coba, Bu, Bu, kaulâ tanya, Bu. Suami kalau mencium ibu, yang dicium apanya? Ah, pipinya, kadhâng bibirra. Sampè' bâdâ lagu, "Jangan kau cium dulu bibirku." Èngghi. Lakar sè palèng bânnya' sè èciom pèpè otabâ bibir. Ayo, Pak, kaulâ atanya'a ka sampèyan, Pak. Embi' lakè' mon nyèyom embi' binè' sè èciom napana? Jhâ' ghellâ'. Ayo. Ibu, iyâ, burine kok. Dhâddhi mon bâdâ manossa ampon nyèyom padâ bi' embi', berarti jiyâ mojhâdi'ân embi'. Shalli ala Muhammad. Wis, Ka', wis, Ka'. Pon, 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 pon. Nèka la malem. Ta' langkong Kiai Faisal nèka ampon sameter 18 senti. Ta' langkong. Wah, terros-terros tok. Iyâ, sè è bâbâ karè nampanen. Sè è attas aghâluseng tello dhuli toron. Allahumma shalli ala Muhammad. Saya itu mau tanya rèng binè', jhâ' polè neng Indonesia. Di Menara Kembar, Kuala Lumpur, Malaysia. Orang perempuan saya tanya, "Terus, Bu?" "Terus." "Na' cakep lagi?" "Cakep." "Terus, Bu?" "Terus." Kaulâ mèkkèr, "Iyâ, sè bâbâ karè nampanè tok, ta' mèkkèr sè attas apellowan." Shalli ala Muhammad. Akhir sanèka saos. Ayo palebur ngajhi, paistiqomah ibadah, nyarè rejekkè sè halal. Kaulâ ta' abahasa Rejjeb, ta' abahasa Ramadan, bân ta' abahasa bulân Sya'ban. Sè penting mandhâr è bulân Ramadan èparèngè omor barokah, sehat lahir batin, èridhanè Allah Subhanahu والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.